Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas mloog hmov thiab tshua sawv daws. Nyob li lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav los mus tham ib qho xov xwm mus yos hav zoov los poob dej Naj Mas tuag txaus txaus ntshai tas zog li. Es yog li ntawd kuv yuav thov coj cawm thiab yaum tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej ho sib cog qee lub sij hawm los mus mloog rau qhov xov xwm kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no seb ho yuav yog ib qho txaus ntshai, txaus rhiab ces thiab txaus tu siab zoo li cas rau txoj kev ua neej nyob ho los mus poob dej tuag tso poj niam me nyuam ua ntsoj ua ntsuag cia rau tom qab tsis muaj tus yuav saib yuav xyuas. Nyob li tus txiv tsev no, lawv kuj tau mus yos hav zoov nyob rau sab Naj Mas sab tid rau thaum lub 7 hlis ntuj. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv kuj tau mus yam coob kawg nkaus li, lawv kuj mus thaj tsam li rau leej ntawd mus rau sab Naj Mas tid. Mas ua ntej tshaj thaum lawv yuav mus rau sab tid ntawd ces lawv kuj nyob nrug deb ntawm tus dej Naj Mas ntawd thaj tsam li 7 mus rau 8 kilomev ntawd thiab. Ces lawv kuj tau xav hais tias yuav tuaj mus nrwb noj nrwb haus nyob rau sab Naj Mas sab tid ntawd, vim rau qhov hais tias lawv tuaj mus nrwb noj nrwb haus ntawd mas lawv yog tuaj mus nrwb nas nrwb noog thiab. Nim no nyob rau sab ntawd ces tseem muaj tej me kauv npua teb thiab tej me sai, hais txog rau mab tsau tej ces tseem muaj coob kawg nkaus li. Mas yog li ntawd lawv thiaj li tau sib yaum thiab lawv tau tuaj mus. Mas nyob li pab no mas lawv kuj yog ib pab uas nim no nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag kawg nkaus li. Ces muab hais los ces khwv noj khwv haus hav zoov hav tsuag ces yeej yog pluas tshais pluas hmo tas mus li xwb. Mas lawv yog ib tsev neeg uas lossis tias yog ib co neeg uas nquag nquag khwv noj khwv haus nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum lawv tuaj mus ntawd mas yog rau lub niag caij uas tuaj mus rau lub caij ntuj tsis los nag kiag li, muab hais tias qhuav qhuav kawg nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tseem qhuav qhuav ces muab hais tias tsis los nag li. Ces xav hais tias nyaj yuav tuaj mus yuav tsis muaj dab tsi yuav tshwm sim los sis hais tias yuav tsis muaj ib yam dab tsi los tab kaum cuam tshuam no thiab. Tab sis ua ntej tshaj plaws ntawd yuav tuaj mus ces nyob li tus txiv tsev poob dej no nkawd khub niam txiv nkawd tau mus ua liaj ua teb los sis hais tias tau mus ua teb los mas yeej ua rau nkawd nim no pom los sis tias ua rau tus niam tsev ntawd pom zem zuag hais tias muaj tej yam txawv txawv nyob tav nkawd txoj hau kev no na. Mas nyob rau tej pob thooj xiav lus los sis tias dub lus ntawm tej nyuag plawv kev tab sis mas nyob li tus txiv tsev nws kuj tsis pom kiag li thiab. Ces nyob li lub sij hawm thaum yuav tuaj mus tshav zoov tshav tsuag los sis tias tuaj mus yos hav zoov hav tsuag ntawd ces nyob li tus niam tsev twb tsis pub nws tuaj tab sis mas nws kuj xav hais tias nyob los nyob xwb tsis muaj dab tsi khwv noj khwv haus ces nim no twb ua teb xoob tes zog ces tsis muaj zaub noj thiab tsis muaj, nim no muab hais tias tsis muaj nqaij noj no los mas ces tej phooj tej ywg sawv daws twb mus zom zaws ces nim no cia nws ho nrog cov phooj ywg mus seb ho puas tau me ntsis zaub coj los noj no na. Ces muab hais tias lawv sawv kev tuaj mus lub sij hawm thaum lawv sawv kev kiag ntawd ces twb los ib nyuag huam nag rog pes dig hais tias ntub kev kiag no los mas ntub kev kiag tab tom hais tias nplua kiag no na. Ces nim no lawv kuj tsis hais tias tsum es cia rau lub sij hawm tshiab mam li tuaj thiab lauj, lawv cia li tuaj kiag li lawm thiab. Ces lawv kuj tau caij tsheb tuaj mus, ces lawv tau tuaj mus txog rau ntawm nim no lawv cov tsev teb uas nyob puab rau sab Naj Mas ntawd sab tim no. Ces lawv kuj tau muab cov nim no tsheb, lawv cov tsheb cav tso rau sab tim no tag nrho. Ces nim no lawv kuj tau caij peb lub tsheb cav vim rau qhov tias lawv mus rau leej nkaus ces lawv kuj tau tso peb lub tsheb cav nyob rau sab tim no. Ces nyob li lawv mus rau sab tid ntawd ces lawv tab tom mus rau thaum uas nim no tej niag txiv vaj khaum pib siav zom zaws ces tej me nas me noog los puav leej yeej muaj thiab. Nim no tej me kauv npua teb los nyob rau lub caij ntawd ces yeej tawm tawm tas zog li. Ces lawv kuj kub siab lug hais tias yuav mus nrwb los sis tias yuav mus yos seb puas ntsib tej me tsiaj loj ntawd tus puav thiab thiaj li tau nim no coj los ua zaub noj los sis tias thiaj tau nqaij noj hnub me puav tim tsev no. No ces lawv mus ces muab hais tias hmo ntawd lawv mus txog ces lawv kuj mus tua ib nyuag pliag nas tau ua peb tug nyuag nas coj los mus ua hmo thiab. Tab sis nyob li Hmo ntawd ces lawv txawm pw ib nyuag hmo kaj ntug ces muab hais los ces twb npau suav tsis tshua zoo rau lawv ua ntej lawm hais tias nyob li lawv tuaj ntawd mas zoo nkaus li lawv tuaj ncaj rau nim no lawv qhov chaw nyob chaw pw, lawv qhov chaw so ces lawv twb tuaj mus nyob ces ua rau lawv tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw, yog lawv ho txav tau mas kom lawv txav no tab sis mas nyob li lub sij hawm thaum ntawd ces lawv tau ntaus npau suav li ntawd rau tus txiv tsev ntawd ces nws kuj tau hnov los ces tawm tab tom ntshaus tag nrho ces lawv kuj tau rov qab los ntsaub taws sawv los ntsaub taws sib tham ces nws kuj tau piav tus npau suav li ntawd rau nim no cov phooj cov ywg uas nrog nws mus ntawd thiab. Ces lawv kuj xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi, tej neeg ntawd npau suav xwb pw nruab zoov nruab tsuag ces nim no kom nyias xyuam xim nyias thiab ceev faj nyias xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi no na. Ces tawm rau hnub tshiab tag kis ntawd ces lawv thiaj tau mus yos sawv ntxov rau puag pem uas nim no ntav zag thiab puag pem ntav roob ntawd ces lawv kuj tau nyias mus tua nyias nas thiab. Ces lawv kuj tua tau, muab hais tias tau ob peb tug nyuag nas coob tsawv. Ces lub sij hawm thaum uas lawv tua nas tag ntawd ces lawv kuj tau rov qab los mus ua tshais noj nyob rau ntawm lawv qhov chaw pw ntawd. Ces muab hais ces lawv kuj mus nyob rau hnub ntawd ib hnub, ces lawv kuj mus xauj rau puag tom tej nyuag kwj ha seb puas pom liab tawm los ncaj no ces muab hais tias lawv yeej yos tau ib nyuag hnub ntawd no los mas. Ces nyob li hnub ntawd ces lawv kuj nrhiav tau txiv zoo ces hmo ntawd ces lawv kuj nim no mus zov txiv thiab mus tua nas tsaus ntuj ntawd ces lawv kuj mus zov txiv, ces lawv kuj tua tau peb tug nyuag nas thiab. Nim no hmo ntawd lawv kab ib nyuag pliag zoj thaum yuav tsaus ntuj thaj tsam li 7 moos mus rau 8 moos txog rau 9 moos ntawd lawv mam los pw ces lawv kuj tua tau ob tug nyuag mab thiab tua tau ob peb tug nyuag tsau ces lawv txawm coj los tseev coj los plhov rau ntawm qhov cub tag nrho ces lawv ua tau tej ntawd thiab ua tau hmo noj tag nrho xwb ces nim no lawv txawm pw nyias txawm pw nyias qhov qub zoo li thawj hmo lawv pw. Ces ua li cas pw pw ces ntuj txawm pib los nag xuj xuav, pib los nag xuj xuav ces nim no lawv kuj xav hais tias ntev ntev li ntawd twb tsis los nag ces nyaj yuav tsis ua cas thiab nyaj dej yuav huam tsis tau dej loj tsis tau no ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm tso siab lug thiab rau siab ntso nyias pw nyias tsaug nyias zog, rau qhov tias lawv yeej tuam tau lub nyuag tsev pheeb suab rau ntawd ces lawv yeej muaj tsev nkaum nag lawm no los mas. Ces nyob li lub sij hawm thaum ntawd ces nyias kuj pw nyias zom zaws li ntawd ces kuj tsis xav hais tias yuav zoo li ntawd thiab ces nim no lawv kuj nyias nyob nyias. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces nim no lawv kuj nyias pw nyias ntsuag kwb qees li ntawd rau ntawm chaw ces los nag xuj xuav li ntawd ib me ntsis ces txawm los loj zus loj zus loj zus ces txog rau thaum uas nim no ib tag hmo ntawd ces txawm los loj loj tas zog ces nim no ua rau lawv tej tsev pheeb suab ntawd nag xaus tshab tag ces tsis paub nyob qhov cub los tuag tag, tej me hnab ntub tag ces nyias nqa nyias ntaub ces nyias txawm kauv nyias ntaub los zaum nim no rhees nkuj nkaws rau hauv tsev uas nim no pheeb suab ntawd xwb ces kuj yog nyuaj kawg nkaus rau lub sij hawm thaum ntawd ces lawv mloog ces dej txawm nrov lig lig lug lug lawm ntag. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces yog ib tag hmo dua xwb ces dej nrov lig lig lug lug tej kwj ha uas nim no me ntawd ces dej yeej nrov ntsuag qwb qees ho nyob rau hauv tub nag mas ces ntsiag to tsis hnov nrov li lawm. Ces nyob li hmo ntawd lawv txawm nyob nyob sib zov sib zov li ntawd kaj ntug rau tag kis ces lawv txawm tawm los mus nim no rau nram kwj deg ces lawv yeej rauv tsis tau ib qho tawm ua tshais noj hlo li. Ces lawv txawm tawm los mus ces nyob li qhov dej uas nim no ntu dej lawv hla ntawd ces yog ib ntu dej nqaim nqaim tag zog li. Ces lawv los mus nyob rau nram kwj deg no zoj li ob peb nas this ces lawv ntsia ces ua li cas nim no tus dej txawm loj zuj zus huam loj zuj zus, tej pob zeb ntawd txawm cia li ploj zom zaws tag nrho. Thaum lawv los txog ntua tej pob zeb ntawd txawm pom txij hauv caug rau saum no tab sis lawv los nyob li peb plaub nas this xwb ces txawm cia li ploj tag nrho rau hauv. Ces nyob li uas cov phooj ywg sawv daws tsib leeg ntawd lawv kuj hais tias kom nim no lawv rov qab mus rau pem hav zoov los sis tias ua siab ntev nyob rau sab tid ntawd nkaus xwb, es cia rau ib ob hnub ntawd seb dej ho puas nqig thiab puas muaj chaw los mus tau li cas mam los no. Ces nyob li tus txiv tsev ntawd hais tias tsis ntshai kiag li, nws yog ib tug neeg keej dej, nws yog ib tug neeg uas nyob rau raws niam dej loj ces nws yeej tsis ntshai es kom lawv sib pug los mus, nws mam li txiav hmab thiab txiav cov hmab ntawd khi rau sab tid ces nws ua tus cab los mus ntab sab dej tim no ces lawv tuav hmab ces mam li los mus nyaj yuav tsis ntshai no. Ces nyob li cov phooj ywg ntawd kuj tsis kam li hais tias tsis txhob ua li ntawd, tuaj ua ke ces rov mam rov ua ke, tsis mus ces tsis mus li xwb. Nim no dej loj tab tom pib huam zuj zus ceev kawg nkaus li no mas tau txhob nqis hauv dej kiag xwb. nqis rau hauv mas npoo npaum li zaj twb cuab rawv qhov ncauj tos yus lawm es kom txhob nqis no na. Ces nyob li lub sij hawm thaum ntawd ces nim no tus txiv tsev ntawd yeej tsis zoo siab vim rau qhov tias yog nyob sab tid ntuj los nag li ntawd twb tsis tau yos thiab es yuav muaj dab tsi noj ntxiv, es twb tau me ntsis tsiaj li ntawd ces nqa los rau poj niam me nyuam tim vaj tim tsev no es sawv daws tau noj ua ke mas thiaj li yuav zoo no ces nws yeej tsis kam kiag li. Tab sis nyob li lawv cov uas nim no tsis txawj dej lossis tias lawv cov tsis kam los ces lawv yeej tsis kam los li thiab ces muab hais tias sib cam los mus tau ntev kawg nkaus li. Ces cam cam los mus txog rau thaum 12 moos tav su ntuj ho tu nag me ntsis ntawd ces lawv mam li los mus ntsaub taws thiab rauv taws ua su noj tau tag nrho ces ntuj tig loo rov qab los nag thiab dej mas huam loj zuj zus tuaj lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces nws pes tsawg los yuav los li xwb no na. Ces lawv kuj tau xav hais tias yuav los mus rau pog pem Nplog zos pog pem ua li no, kev pog pem no, es mam li hla choj xwb mas thiaj li yuav yooj yim, ho yog hais tias yuav nqis rau hauv kwj deg ces ntshe yuav tsis muaj neeg kam nqis li. Tus txiv tsev ntawd tib leeg thiaj li kam nqis nkaus xwb no na. Ces txog thaum kawg ces lawv sib cam sib cam ces thiaj li tau maj mam tshuv ib lub roob dhau ib lub roob, ib lub hav dhau ib lub hav ces muab hais tias lawv los mus cov kwj ha thiab cov roob ntawd lawv maj mam tshuv raws puag nram qab deg nce toj tuaj rau pem hauv dej no ces yog 12 lub roob thiab 12 lub hav nkaus. Ces muab hais ces yeej los mus deb kawg nkaus li lawm. Ces muab hais los mus ces los txog rau puag pem no ces twb yuav tsaus ntuj thaj tsam li 2 moos ntawd. Ces lawv kuj los thov Nplog hais tias kom Nplog muab nkoj tuaj tos lawv no ces Nplog hais tias dej loj dhau lawm, Nplog cov nkoj tsis haj li lawm, ces Nplog yuav tsis kam tuaj vim rau qhov tias dej ntawd ntas ntoo lawm xwb ces Nplog tsis tuaj no na. Ces nyob li tus txiv tsev ntawd hais tias dej luaj li ntawd xwb ces tsis ntshai li, dej tus yees li ntawd xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lawv ntsia tej tog khaub tog tsuag es tej me kas ua no tua tshuaj lossis tias taub tshuaj ntawd los mus mas npoo nkaus li lus cav khiav ib tog zuj zus los mus xwb no. Tab sis mas tus txiv tsev ntawd yeej tsis ntshai kiag li, nws hais tias txawm zoo li ntawd los nws los mus yeej yuav tsum tau xwb. Nws maj mam hle khaub ncaws thiab nws ev nws lub hnab, yog tias thaum tsis tau ces muab lub hnab tso mus kav liam es tsuav nws dim xwb. Nws hais li ntawd rau lawv ces lawv txawm hais tias txhob ua li koj, ua li koj mas yuav tsis tau vim rau qhov hais tias peb tuaj ua ke mam li mus ua ke xwb mas thiaj li no no. Ces lawv luaj li cov ntawd tsis kam li ces lawv pheej maj mam lug thiab maj mam tshuv los mus ua ntej zuj zus li lawm. Ces muab hais tias los mus rau pem Nplog zos no ces kuj deb kawg nkaus li. Ces nyob li lub sij hawm thaum uas lawv sib cam sib cam yuav kom Nplog muab nkoj tuaj tos ntawd ces ntuj rov qab tuaj nag dua, tab sis mas ntsia tus dej ces yeej tsis yaus kiag li, yeej huam loj zuj zus tuaj mus lawm xwb no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces thaj tsam li 3 moos tawm rau 4 moos ntawd ntag ces nim no lawv thiaj li tau ua ntej los mus rau pem no ces lawv tsis nco qab saib ces xyov nws twb muaj nws tswv yim zoo li cas nws twb cia li nqis dej lawm. Nqis dej ces nim no lawv cia li tsis pom nws ces lawv thiaj li tau rov qab los mus nrhiav tsis tau ces yeej paub hais tias nws pes tsawg los yuav hla dej xwb no ces tej zaum nws yeej tau pem tom qab ces nws hla dej li lawm xwb no na. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li tau los mus rau puag pem choj ces lawv thiaj li tau los mus tsev ces kav liam li ntag vim rau qhov tias hais tsis tau thiab hais tsis mloog lawm ces puam chawj li no. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau los mus rau pem choj thiab lawv thiaj li tau los mus tsev ces lawv los mus txog rau sab tim no ces nim no lawv thiaj li tau rov qab tuaj mus nrhiav tuaj mus tos rau sab tim no seb ho puas pom no ces lawv kuj tau rov qab tuaj mus pog pem nim no zos lawv tuaj mus rau pog nram ntug Naj Mav tos ib hmos kaj ntug tsis pom tag kis ces dej twb ho yaus. Ces muab hais tias tib hmo ntawd tag kis xwb ces dej twb rov qab me yuav luag cuag qub thiab no los mas. Ces tej zaum qhov ntawd mas yog ib qho teeb meem loj rau qhov tias nim no nws yeej muaj tus yuav ua kom yawg mus no na, ces thiaj ua dej loj npaum li ntawd los yawg thiaj li yuav mus. Ces kaj ntug tag kis xwb ces dej twb me lawm, muab hais tias neeg mus los yeej tau, neeg hla yuav los yeej laib lawm thiab no na. Ces ua rau yawg thiaj tau tag neej txoj sia mus lawm, ces thaum ntawd lawv tau rov qab mus nrhiav ces yawg thiaj li tau mus khuam rau tim ib tauv khaub. Mus khuam rau tid ces nim no tuaj sab tim no ntsia ces twb pom ob sab niag ko taw tsa nqug rau tid ces poob tsis deb ntawm qhov uas lawv sib, yawg tau nkaum tom qab lossis tias yawg tau theem tom qab ntawd xwb ntag, thaj tsam li 100 mev ntawd xwb. Ces muab hais tias muaj hmoo kawg, yog tias tsis muaj hmoo es xyov nrhiav tsis tau thiab mas xyov tseem yuav tsawg hnub tsawg hmo mas lawv pab me ntawd thiaj nrhiav tau tus txiv tsev no thiab no na. Mas kuj yog ib qho zoo kawg kiag li es lawv tau pom nyob rau thaj tsam tsis deb ntawd kiag xwb. Ces muab hais los lub sij hawm thaum ntawd ces lawv kuj ntshai ntshai ces lawv twb tsis kam nim no mus muab lawm, lawv ntiav nplog muab nkoj mus muab nkaus lawm xwb ces muab tau los rau sab tim no. Ces nim no thaum ntawd thiaj li hu kwv tij neej tsa sawv daws tuaj muab thauj yawg lub me cev coj los mus ua kab li kev cai rau tom vaj tom tsev. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj tau rov qab mus caij cov tsheb cav nyob rau pog nram lub tsev teb uas lawv tau tso ntawd los mus rau tom vaj tom tsev. Ces thaum los mus txog tom vaj tom tsev lawv kuj tau sib tham yam tsis txaus siab txaus ntsws hais tias yawg poob dej ib leeg li ntawd xwb mas nyob tsam li cov uas nim no phooj ywg ntawd muab yawg tua rau hauv dej xwb no mas lawv kuj tsis txaus siab txaus ntsws li mas muab hais los mus ces txawm hais ib co lus muaj ceem kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Mas muab hais los ces hais mus hais los ces nim no cov niam cov txiv los mus rau cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tau hais tias kev mus yos hav zoov hav tsuag ces nim no tsis yog hais tias tag nrho pab no yuav cia li tuav hauv lossis tias rau tswv yim tua yawg pov tseg, vim rau qhov twb pom ntsoov hais tias tus dej loj npaum li ntawd es tseem nqis ces kawg tuag xwb mas tsis tsim nyog yuav muab lub txim pov rau cov ntawd tuag nthi thiab. Tsis yog lawv yuav tsis pab, yeej kom lawv pab tab sis pab npaum li lawv pab tau xwb, tsis yuam hais tias ib leeg ho tuaj npaum li cas ib tug ho tuaj npaum li twg, tsis pub muab nim no hais ua tus nqi zias rau saum kwv tij neej tsa ntawd thiaj li tsis muaj qhov tu siab, vim rau qhov nyias txaus nyias siab hais txog kev khwv noj khwv haus hav zoov hav tsuag hais tsis mloog lawm ces nyob li feem coob hais feem tsawg tsis mloog ces kawg thaum ploj thiab tuag li ntawd los puas chawj xwb no na. Ces muab hais ces nim no cov kwv cov tij cov neej cov tsa sawv daws kuj tau txiav txim li ntawd rau uas nim no lawv tsev neeg ntawd thiab cov phooj cov ywg ntawd ces thiaj li tau sib tham sib tham los mus haum xeeb rau qhov hais tias nyias txaus nyias siab mus yos hav zoov hav tsuag ces nyias tuag txhawm nyias lub xwb, vim rau qhov hais tias tsis mloog lus thiab dej loj mus li ntawd tseem muaj cuab kav nqis ces kawg tuag xwb, rau ko taw rau hauv thaum twg ces zaj muab thaum ntawd li lawm xwb no na. Mas kuj yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus li es thiaj li ua rau nws tau tag nrho txoj sia mas kuj yog ib qho nim no txaus tu siab kawg nkaus li thiab, vim rau qhov tias tsis mloog lus lossis hais tias nim no ntshe yeej muaj tus ua lossis tias muaj tus yuav coj yuav yuav es thiaj li ua rau nws pes tsawg los lub siab liab khiav yuav nqis dej loj npaum li cas los thiaj li yuav mus rau hauv peem qhi peem nrees es npaum nkaus li txoj sia liab khiav nyob rau hauv lawm es thiaj tau nqis tus dej ntawd thiaj tau tag lub neej txoj sia rau ntawm tus dej Naj Mas yam txaus ntshai kawg nkaus li. Ces nyob li lawv sib tham ces thiaj li tau muab los mus sib kho thiab nim no thiaj tau ntxiv kho me ntsuj me ntsis hais tias kom lawv cov kwv cov tij cov neej cov tsa lossis tias cov uas nim no cov phooj ywg uas nrog nws mus ntawd tau pab me ntsis xws li ib tug npua los rau yawg thiab pab qhov me ntsuj me ntsis los rau ntawm hwj ntoo uas nim no muab coj los zwm yawg lossis tias yuav coj yawg lub cev coj mus tiv luaj tiv av ntawd ces pab me ntsis li ntawd thiab nim no pab nqis tsheb thauj me ntsis mus nim no ua kab li kev cai ntawd xwb ces nim no kuj tau tso tseg li ntawd. Ces muab hais los ces cov phooj ywg ntawd los kuj ntshai kawg nkaus li thiab, kuj ntshai tsam cov tuaj vaj tom tsev cem thiab los txog mas tus twg tus quaj vig vig vwg vwg lossis tias tus twg tus ntshai rwg li thiab no na. Mas kuj yog ib qho teeb meem thiab ib qho teeb meem nyuaj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum uas nim no nws mus poob dej lossis tias nws tsis mloog lus poob dej ntawd, mas ua rau cov phooj cov ywg ntawd kuj ntshai kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuv muab coj los tham li no qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau paub thiab tau hnov tau mloog xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nej ho yuav tsis xav li cas pub rau kuv tus muab coj los tham no thiab thov koj leej txhua tus qee zias mloog thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tej me xwm txheej lossis tias tej me qhov kub kub ntaiv ntaiv zoo li ntawd kom nej txhob raug. Es txawm zoo li cas los kom nco qab ntsoov hais tias mus hauv dej ces nim no yeej tsis muaj ib tug dej twg yuav ua yus kwv yus tij yuav cawm yus txoj sia kiag li. Txawm yog yus yuav nqis tob thiab nqis ntiav los yog thaum zoo li ntawd dej daj rhuv huam tsheej thwv los mus ces yus txoj sia yeej tsis luaj li tus dej ntawd ib zaug hlo li. Txawm tsis muaj zaj los cuag li muaj zaj, txawm yog tej me dej sab siv huam qhov me ntsuj me ntsis los mus xwb los txog thaum kawg ces yus yeej yuav tau tag lub txoj sia nrog rau tus dej ntawd, mas kuj yog ib qho teeb meem nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov plawv kawg nkaus li. Es yog li ntawd lub sij hawm tam sim no puav leej rov qab txog rau lub sij hawm thaum uas tus txiv tsev no poob dej lawm thiab. Mas yog li ntawd, nyob li xyoo no los tej zaum ntuj kuj los los nag thiab kuj ho tsis los npaum li cas, mas ntshe yuav muaj rau qee cheeb tsam qee thaj tsam ho yuav zoo li qub los puav leej yeej muaj. Es kom nco qab ntsoov hais tias txoj kev mus khwv noj khwv haus hav zoov hav tsuag lossis hais tias mus rau nruab dej ntawd ces yuav tau ceev faj thiab xyuam xim kawg nkaus li xwb, tsis xyuam xim txog thaum kawg ces yuav ua rau yus tag lub txoj sia tau mus zoo nkaus li tus txiv tsev no. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej yuav paub nim no tiv thaiv thiab yuav paub xyuam xim nej tus kheej ua ntu zus lawm. Es kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li rov qab los mus sib cog paub thiab mloog nyob rau tej qhov xov xwm tseem ceeb txuas ntxiv rau tom ntej es sawv daws nyob zoo.